When my father played fiddle and flute and concertina, he was supposed to be a great concertina player, but I didn't ever hear an awful lot of him. But my brothers, older brothers, as I said, played, and there was at least a dozen musicians around the parish here at the time. They formed a band in 1940 called the Fiach Row. And with Mickey Hanrahan and Jimmy Kennedy, they were two great flute players, and Paddy Murphy, of course, Yuri Doohan, Tom Eustace down the road here, Markhams and Connolly. There was plenty, Naylands and Griffiths and a whole pile of them that played music that time. And you didn't go many more places, you see, only locally at that time. Now you're getting into towns and bars, and there was none of that then. Bhuel, is dócha tá Cill Bháire suite beagnach i lár an chontae agus ar shlí atá Sliabh Coileáin atá taobh thiar dínn ansin. Ar an dtaobh thiar de sin agus ó dheas agus ó thuaidh uaidh sin is cúrsaí peile ar fad a bhíonn á imirt ag an muintir, suas chomh fada le Lios Dún Bhearna agus síos chomh fada le Leaba Síde ag an tSionainn. Taobh thoir de seo agus Cill Bháile san áireamh is iomáint a bhítear á imirt agus is mar sin. Ó thaobh an cheoil de, Is dóigh liom go raibh Cill Bháile b'fhéidir, ní deirim níos saibhre ach an pointe a bhí mé a déanamh ansin go raibh buíon ceoil anseo i gCill Bháile faoi mar a bhí ins an Tulach, faoi mar a bhí in Cill Fhionnúrach, faoi mar a bhí in Sráid na Cathrach. B'in iad na buíonta ceoil ba mhó ins an Chlár ag an am. Agus toisc go raibh Cill Bháile suite anseo, ar shlí éigin do snaidhmeadh ainm an cheoil leis an bparóiste. Is. Is ar shlí is ansan a bhí an síol an ruda agus is ansan ins an paróiste seo do mhair an cáil agus mar a deir siad nuair atá cáil na muc éirithe ort is féidir leat codladh go headartha. I played with the Tulloch Céilí Band from 1958 to I think about 1965. That was when we broke up the Fiach Row Céilí Band. They were getting, I suppose, sick of it and they were never very energetic about bands anywhere playing in halls and rightly equipped for it. They didn't mind care. So that broke up in 58 and then I joined the Tulloch Céilí Band in that year. When I joined it, there was Paddy Kenny, PJ Hayes, PJ Hayes is still there. There were two McNamaras, Jack Kane, Sean Reid, of course. Michael Preston was in it, Jack Shaughnessy, Matty Ryan came later. And then I disappeared from the scene myself about 1965, as I said. Bhuel, nuair a thosnaíomar ag taifeadadh faoin tír, nuair a thosnaíos féin, bliain 55, ní raibh aon taifeadadh le fáil, is beag a bhí le fáil insa leabharlann in RTÉ agus so bhí orainn dul amach agus gach aon rud a thaifeadadh a bhí go hálainn agus sin é an fhad ar thosnaíomar i gContae an Chláir, thart timpeall ar fad ar feadh 3 seachtainí agus oíche mhór amháin i dtigh Peadar Ó Lochlainn i Cill Méalaigh. Agus cuimhním go deo ar mar a bhí, ó, ceoltóirí ag teacht as áiteacha éagsúla timpeall, bhuel, gan, you know, fiú amháin as oirthear Chontae an Chláir agus bhí Paddy Murphy ar an concertina agus mar sin. Ach cuimhním air sin go háirithe mar gheall ar, bhí, ní raibh aon leictreachas in sa cheantar san, ná in go leor ceantar eile ins an am so, ach bhí batteries againne ar an, ar an trucail taifeadta. Ach amach san oíche bhí na batteries ag dul síos agus an slí le sin a cheartú caithfidh tú inneall an, an ceart a chur ar siúl agus revving up a dhéanamh. So chuireamar an carr síos 100 slat ón tigh agus fuair Ned Nugent an t-innealtóir breá a bhí ann, chuir sé cloch mhór ar an accelerator agus bhí sé sin, ní raibh sé le clos ag an taifeadadh féin agus leanamar linn go dtí a 5 a chlog ar maidin. Dhein sé taisteal leis an gceol agus ag an am céanna bhí agus tá fós Peadar ina thigh agus tá an doras oscailte agus bíonn fáilte i gcónaí aige roimh duine ar bith, bhí mé féin sa chistin roinnt mhaith agus bíonn fáilte aige i gcónaí agus bíonn cupán tae ann agus bíonn sé sásta ceol a chasadh sa tigh agus sa chistin agus bhí an nós sin ann sa tigh mar bhí ceol ag a athair. Cé gur stop sé ag casadh ceoil is dóigh liom nuair a fuair bhuel a sheanathair Peadar bás ach bhí an nós ann daoine teacht go dtí an tigh agus tá fós. So tá ana-thábhacht aige agus tá bhí mé ag léamh agallamh leis sílim a dhein sé b'fhéidir 10 mbliana ó shin agus bhí an dáiríreacht ag rith tríd an rud ar fad gan a bheith ródháiríre faoi ach bhí sé ag rá agus tá sé spéisiúil gur úsáid sé an focal blas. an-mhinic ar fad, blas ceart a bheith ar an gceol agus is dóigh liom go bhfuil sé sin an-thábhachtach dhó. So, is duine an-mhór é ó thaobh ceoil, ceol Chontae an Chláir agus ceol i gcoitinne. Chas mise le Peadar ar dtús nuair a bhí mé i mo dhéagóir. Chaith mé go leor ama ag éisteacht le sean-thaifeadáin a rinne mo thuismitheoirí sna caogaidí. Daoine cosúil le Willie Clancy, Mrs Crotty agus Peadar O'Loughlin. Cheap mise go raibh sé marbh go dtí gur chuir mo mháthair in aithne dhom é. Ní fhéadfainn é a chreidiúint. Dúirt mé leis, ach tá tú básaithe. Bhain sé an-spraoi as seo agus sin an uair a thosaigh cairdeas mór eadrainn. Tá an cairdeas sin fós eadrainn le 20 bliain. Tá sé an-éasca a bheith ag casadh ceoil le chéile cé go bhfuil bearna mór aois eadrainn. Bíonn a chuid ceoil bog agus séimh ach ag an am céanna lán le beocht. Casann muid i gcónaí thíos i Flat Pitch agus is maith linn a bheith ag casadh seanphort as an Chlár. And so on. So on. Cuimhním, bhí an-aithne ag, ní amháin agamsa ach ag mo chol ceathrar agus Ronan Browne agus a chlann ar Pheadar agus cuimhním gur rinne Peadar agus Ronan ceirnín an-dheas den seana-cheol sin so, you know, bhí sé ann go fóill agus tá's agam gur éist le Ronan leis na sean-taifeadta sin so bhí sé sin, bhí an ceol sin ar eolas aige agus nuair a tháinig eisean agus agus Peadar le chéile bhí bhí a chuid ceoil an-oiriúnach dá chéile agus is féidir é sin a chloisteáil nuair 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 agus iad ag seinm in ainneoin is go bhfuil b'fhéidir 40 bliain d'aois eatarthu. Ronan Browne, when somebody asked him, where did he meet me first? Well, I was introduced to him by my mother, he said, back in Milltown. And until then, he said, I thought he was dead. He was very young at the time and he was coming and going and then he went on to the pipes and he came here. And we sat there and played tunes and we, he was going well at this time. And then we did a few gigs up in, in, in Dublin, in the Pipers in Henrietta Street, and uh, we figured out that we were getting to know each other musically in every other way, so we decided we would we make a, a try making a record. Tá sólás, tá grá croí, tá crá croí, agóid, grá, rud ar bith a d'fhéadfá smaoineamh air a bhaineanns leis an saol agus a bhaineanns leis na daoine. Tá tú in ann úsáid a bhaint as amhrán mar uirlis. Agus sílim dá bharr sin go bhfuil mé féin agus Liam ag dul thríd an saol i bhfad níos fearr. Cogar, John Beag ar Ancaire, Dé Domhnaigh leathuair tar éis a 9 ar TG4. Don't let fungal nails spoil your summer. Start your treatment now with Scholl All-in-One Fungal Nail Treatment. It kills 99.9% of fungus, helps stop the spread and protects from reinfection. Free your feet from fungal nail with the all-in-one treatment from Scholl. Because things happen in your kitchen that you're not always aware of. Using Dettol Surface Cleanser is always a good idea before preparing food. It kills 99.9% of bacteria without bleach, taint or odour. Dettol Surface Cleanser. Part of Dettol's mission for health. And now, Dettol Surface Cleanser also comes with a clean, fresh fragrance of lime and mint. Slippery surfaces are really hard to cling onto, which is why fresh discs from Duck, with their anti-limescale formula, work in the same sort of way. Because if limescale can't stick, it can't stain. Save money, hang onto your handle, refills available. BB Magic. It's the nude BB sensation from L'Oreal. New Nude Magique BB Cream. Enriched with smart pigment capsules that transform on contact with your skin. Perfected, hydrated, a magical fusion of skincare and foundation. New Nude Magique BB Cream from L'Oreal Paris. Get your free sample at BB Magic. Neart fós le theacht anocht ar TG4 ag a leathuair tar éis a 8. Beidh Domhan an Dúlra ag féachaint ar an orangutan i bhforaoisí thuaisceart Sumatra. Ina dhiaidh sin beidh Cogar John Beag ar Ancaire chugaibh, clár fáisnéise fén amhránaí John Beag Ó Flatharta. Agus ag a 10 a chlog Scoth an Cheoil ar Ceol ón Chartlann le Paul Brady agus tá Jane Cassidy i measc na gceoltóirí ar an gclár anocht. Seán Reid, nuair a tháinig sé go dtí Inis, abair, innealtóir chuan, innealtóir, Bhí ag obair, bhí sé ina haon áit sa chontae ach an rud a tharlaigh, chuir sé aithne ar gach aon ceoltóir, geall leis, agus an uair úd ní raibh aon córas taistil ag éinne acu, abair, bhuel, bheadh capall is cairt sin eile, abair, ach bhí gluaisteán ag Seán agus thosnaigh sé ag tabhairt na dreamanna ceoltóirí difriúla le chéile agus is minic chuala ráite é, b'é a chuir muintir an oirthir agus muintir an iarthair in aithne dá chéile, you know, agus chaith sé a shaol san agus bhí ana-mheas aige ar Peadar. Agus, you know, thiar, mar bhí Peadar féinig, abair, you know, bhí. Saol Peadar, saol ceoil go macánta agus mar saghas ómós dó más maith leat, an lá a bhí sé ag pósadh, bhronn sé píob, is dóigh liom tá siad aige fós, n'fheadar cé a dhein na píobaí ach you know cuimhnigh ar píob uilleann, ceannaíonn tú seit acu sa lá atá inniu, cosnaíonn siad n'fheadar 5,000 punt b'fhéidir ach bhronn sé, bhí an oiread meas aige ar Peadar. Agus, you know, tháinig Peadar, you know, sin, sin ceoltóir ilghnéitheach ab ea Peadar. Is dóigh liom go, dá dtabharfadh sé fé aon saghas gléas ceoil go bhféadfadh sé é a sheinnt. I remember putting on Sean Reid's concert pitch set, which now Liam Og has, and um, just to blow it, and I made a couple of, uh, I suppose, right attempts, and I remember Sean Reid said, that's it, he said, you'll play the pipes. When I was getting married, Sean gave me a wedding present of this Egan, B, B, I think it'd be about B at the time. They, they, they go up and down from bad tuning and bad reeds and so on. But they're a flat set anyway, and he gave me the pipes and he gave me a little card with them, which is somewhere around the house. And he said, I'm giving you this set of pipes as a wedding present, the Brother Gildas 17 inch or whatever he called it, you know, and uh, as a wedding present. And he said, and I both, I hope you'll both be very happy. And then he thought of what he had said and he wrote under it, I mean you and Beta. Sílim go raibh sé níos, níos, níos coitianta an uair sin do dhuine casadh ar an trí ghléas sin ach tá an-chumas orthu siúd. Cuimhním bliain amháin nuair a bhí mé an-óg ag casadh, bhí mise ag casadh ag coirm cheoil an Oireachtais ach bhí an toradh sa chomórtas sin ná do bhuaigh Finbar Furey an chéad duais amach, Liam O'Flynn sílim sa tarna háit, tá súil agam go bhfuilim ceart agam sin, agus Peadar sa tríú háit agus bhí an-, comórtas a bhí ann le go leor píobairí páirteach agus halla lán de dhaoine ag éisteacht. Nuair a bhí mé óg, cuimhním gur cheannaíomar fadcheirnín de Pheadar, Paddy Canny, PJ Hayes agus Bridie Lafferty agus B'in an chéad fadcheirnín de cheol Gaelach ar a deineadh taifeadadh air in Éirinn agus, bhuel, tá's agat na ceoltóirí sin, Paddy Canny arís, laoch an cheoil, PJ Hayes mar an gcéanna agus Bridie Lafferty. Is ceirnín an-thábhachtach é sin, do cheannaíomar é agus tá's agam gur fhoghlaim mé gach píosa ceoil a bhí ar an bhfadcheirnín sin agus mo dheartháir mar an gcéanna agus, you know, tá cé mhéad ceirníní atá tagtha amach ó shin i leith? sa cheol Gaelach, na mílte ceirníní, ach dá n-iarrfá ar cheoltóir ar bith liosta dos na ceirníní a thaitníonn is mó leis nó léithe, táim cinnte go mbeadh an ceann sin ar go leor dos na liostaí agus ba cheart go mbeadh. Is ceol an-álainn é, an luas agus an stíl agus gach rud a bhaineanns leis. Is dócha go gcaithfear buíochas mór a ghabháil do Ciarán Mac Mathúna agus Radio Éireann. Do thug sé sin leithéidí Peadar agus Paddy Murphy agus Hiúdaí agus Seán Griffey agus iad san go léir agus na mílte ceoltóir ar fud na hÉireann. Do thug sé sin iad isteach go dtí gach seomra, gach teach in Éirinn. Agus is dóigh liom do nascadh rud éigin an-chumasach ansin mar do nascadh amhránaíocht na Gaeilge. agus an ceol agus an chaint agus do cuireadh Ciarán beagáinín den stair isteach, an stair áitiúil, cad as duit, cé atá timpeall ort, cé hiad na daoine a chuaigh i bhfeidhm ort agus do chuaigh stair an cheoltóra isteach agus ansan do chonaiceamar, mar a deir siad, you know, an pictiúr iomlán. It caused the excitement for weeks and years after of running to the radio of a Sunday because we didn't have one at home. Down the road into someone to know what had he on today, you know. And of course when something local went on, it was great. But I must tell you a funny story about a man that lived back the road here. And he didn't know anything, which is no surprise, about recording. But I was out here at the end of the house feeding a few calves one evening, and this man passed, and he looked down at me because we were after being heard on the radio an hour and a half before that, you know. And he looked, he said, ah, and you quick you're home, he said. and I didn't really know what he was at, you know. Didn't I, wasn't you in Dublin an hour and a half ago, he said. and I was still here, of course. Tá cáil an cheoil, tá cáil an cheoil fós mar tá roinnt mhaith daoine óga atá ag foghlaim an cheoil anois agus atá ag cur an-spéis sa cheol. Ach an paróiste seo, dar liom, do cuireadh an-fhuinneamh, agus is dóigh liom gur b'in an focal is mó a shamhlóinn leis, go raibh fuinneamh ins an cheol ins an áit seo, mar gur daoine óga a thionscnaigh é seo ag pointe go raibh an rud ag oscailt, an seans ag oscailt, agus do thógadar an seans agus do chuadar sa tseans agus dúradh, bhuel, seo i gCill Bháile, tá gaisce ansin agus tá gaisce déanta, agus tá. Chomh maith leis sin, b'fhéidir, do chailleamar, le linn an ceol a bheith ag teacht chun tosaigh, do chailleamar an Ghaeilge. Agus b'fhéidir gur chuireamar isteach an méid ná féadfaimis, an sórt, an urlabhra, an rud mar a dúirt Corkery, the hidden Ireland, an rud a bhí imithe agus sórt ag sleamhnú uainn. Ní fhéadfaimis é a tharraingt ar ais ar an bpointe ach ag an am céanna do chuireamar an dúil sin agus an díocas sin ar an rud a bhí caillte againn, do chuireamar é seo isteach ins an cheol agus dúramar, ar a laghad, coinnímis greim ar seo agus bíodh sé seo againn mar dhúchas agus mar pé rud é mar orainn mar dhaoine. Tá sé an-suimiúil go bhfuil an ceol agus go leor rudaí a bhaineanns le cultúr na hÉireann chomh láidir san sa chontae seo ach nach bhfuil an Ghaelainn chomh láidir san. I mean do bhíodh sé ag daoine, tá's agam go raibh Gaeilge ag Michael Russell mar shampla agus do rinne Séamus Ennis taifeadadh ar daoine áirithe a bhí Gaelainn acu isna isna na daicheadaí ach anois ní dóigh liom go bhfuil cainteoirí dúchasa in aon chor ann. Ach cuimhním go rinne Willie Clancy agallamh le duine éigin, Breandán Ó Cíobháin in RTÉ, agus bhí sé ag caint ar na foinn mhalla agus an ceangal atá idir na foinn mhalla agus agus an teanga agus dúirt an Breandán leis, you know, tá tú, is seinnteoir an-bhreá thú agus cuimhním gur dúirt Willie, I give it all for the language agus deir sé gurbh fhearr leis an Ghaelainn aige agus go dhéanfadh sé. malartú air sin, do scaoilfeadh sé an ceoil dá mbeadh an teanga aige agus gur éist sé le Raidió na Gaeltachta an lá ar fad toisc nach raibh an teanga aige, just chun éisteacht leis an gceol a bhí le cloisteáil sa Ghaelainn. Bhíodh Peadar ag caint ansin ar nuair a athraigh an nuair a d'athraigh an ceol isteach go tigh tábhairne Cill Mháille agus in aghaidh go raibh gur gur bhraith sé féin go raibh athrú an-mhór ansin. Tá tá an baol sin ann i gcónaí dar ndóigh. Tá sin é an fáth go bhfuil daoine mar Pheadar chomh tábhachtach sin, mar mar a dúirt mé cheana go bhfuil sé chomh cinnte cad atá uaidh féin, is cuma faoi athrú ach go bhfuil sé tábhachtach go mbeadh a leithéid de dhuine agus de dhaoine ann. Is dócha gur rud suimiúil é sin mar a deir tú tá an saol ag athrú agus luas an tsaoil is mar sin de ach is dócha go ndéarfadh daoine ar nós Peadar O'Loughlin you know gur má tá an saol, ok tá an saol ag athrú ach má tá an ceol ag athrú, tá muid uilig níos boichte dá bharr, mar a déarfá, you know, agus ba chóir go bhfanfadh sé mar atá sé. Agus caithfidh mé a rá, an stíl atá ag daoine ar nós Peadar O'Loughlin, PJ Hayes, Paddy Canny, ba bhreá an rud é agus, you know, cluinim go leor ceoil inniu ach rachainn ar ais go dtí sin má tá ceol, ceol deas á lorg agam, cinnte.